Tikani di Jaka kaban pensa history hari ni kena sengi banwan. Tebat kani di Jaka kaban sadap hang ni Sean ngam ai Sean Kingston jengi bet Sean Kingston ki pia ban chong jit lupa ka Jaka kani di Jaka ba thias tam man pe football nang ni sa ba merasa sih deh Sean ni penkena khunyen dah stadium who is more handsome, me or Conrad? Tak, perlu perjuangan menasi yang lam noi pi chef pulu. Ndai meli pe football, ndai ban ya lam pi kuai Jaka ka babun pe ku ki klai geli bha. Pakata ka dei phang jong ni ka prime ka ba yarap ban sengkam lejong. Ti hang ki ju ai ki jing yarap ka pher ka ba dei ba ka ba sengkam lejong. Ti ngan pani pi ka dan hai ba jo ka por ki le yu hong ki mo. Lada pi le lingba ni ka prime kin ai jing yarap ye ki lingba ki rukom ka pher bat ka wen kita ka dei lingba ki training. Yuran kop Liar gendrung na kani kaliang bad kiwe gendrung na ta kaliang ta nyemlek stu sport GN stadium gen nek saka ta kaliang ini ke prime ke dan hakan ke Jakarta. This is the prime here. Bro okay ini kan sebelah prime hub. Dari bakan ni aku ni tegi ibang kan? Tak kalau ibang lah tu lah. Nika 9 Hero 9. Ai, kini digi model. Ini digi model, digi businessman, digi syirkai. Jong jela jong ni. Ai, ada pertan. Hapur benangwan ni kong musya ni kadang ibe kum tu kayeng bakal misteri basu syra kum tu tenre mentati la i tek kum tu ka mall iura. Lar kila maintain kum ni dengan best pula. So nice. Jadi tang dah rem selong jam terus ni lalut ni kebenar. Selong baka job te suyo komtai. Suyo hope sudan long dan bok ha. Ngikur pa giginong kursan borok hay bikin ya one man pek. Dari pimyo bandrung si stadium ru. Iya, staman siyeng di titik yeng lah te. Long no fi step lang. Kia dia tu fi. Let's try again. Okay, this mas dan puri dan kakat tunjung bam bat ka so ya bam syak ni tak kan ya mah. Kena Jakarta ni di cover jong prime bedru ke Jakarta tri kam jong ki babun ki nong seng kam la jong bat ka long kon dia ni baga training kan long ha kan ni ke Jakarta. Dah pernah hikai ba syurkai ba le store batai yang Jepang ki ba kongsan by day ba business kan sedang sa Jepang social menen belum no Kabyang menen kaya rapi ingin understand market mo. How should we go to the market, how we should do pricing, what affects our cost kata dari kebangilan mo. Teman-teman sing kini you try Tapos ni understanding revenue model and revenue streams kata dari kebangilan tapos ni kablong kongsan ba da ta ginong sengkam lo jong te lo da phimdan hang ni phila de kidan ki resource person la ni kita ki professional ki bawan na kaleng ki bawan ban ai ki training ikan rap shibun da ta ginong sengkam lo jong la pio banwan hukum kini jaja training tangha prime. We talk about pricing. So we did the unit economics exercise. After that we talked about pricing. Now pricing depends on 4 C's. What are the 4 C's? Let's see it there, right? What are the 4 C's? Who remembers? Just wait a minute. These are the 4 factors that influences your pricing. Are you on? Does it look fun? Or should we carry this boot camp? Entah iwan pek nyo ay Ramadan kalong kumno siya bahkan senang ke game buat kalong kini ke rukam. Oh thabah ada. So nice. Di ya yuk tang tiktok Kau penyawan hadian di penumio Jakarta ni tamannya rumdan Jakarta syuk. Ini iwan mentah ni klimat ke di por mampa dan beri. Ngidang iwan di tiket ni ke Jakarta. So nice. Kani tak ban pensa jeng kelmau la job kalau jong semi te
Lahir bala di pelong final sini fi kani mo. Ngiwan sini ban wan bela tamang iyo ban wan ban pikai ru ke kepon. Pendepet ya kani, depet nang tina na jerong sun kani kada rukomlong ini kidur suki kilong kemu paila. Lar pipet nya jerong kani am kalong kedur jung paila kini ki suki. Le ya. Kani di ulah design di ba Benedict barka tim ke jongi. Ya kani ba rokhait ke kompluan dur kerong nang ta ki balik sodong. So Benedict Ba Bendik nyata. Kani di Kamadan hapor mempadan player. Tiga ketu ke prime ke kadan siapa jong kani ke krum. Lebih one sini 10 kemud kani ke jen kompleks ni bat ketu ke office kadan sini 10 krum jong kani ke Jaka. Ti P1 kemud kan suk bahar P1 bihang ni kemud P Shuong ke di krum jong ka stadium pensai yoi ke office jong ke prime nanti berpila mani kendu. Jadi ni ki model ki bidang ya syendur hang ni sak. So nice. Hari ni tele ibang bah ke game they all the best ke games. So nice. Lah skill je. Ha? Di models. Di kani di Jaka ka ban pensa history hari ni kena sengi ban wan. Ikut bok ruang ya ka lajong. Ka ban sa rung ke semi final. Tebat kani di Jaka kaban sadap hang ni shon ngamtip ngan yo syong hakanu ke Jaka tinre hakanu ke benta bangin syong ngin ya syabet ya kalajong ujio let's do This is good. Tama sutanat be itanat par balis long kila adap snab ha kala itanat ke stadium kumni. Lakan post name show ke stadium kam kami itanat show. Menta kala long kumni te kala isyo kamu la dapen long football maman kapor la kam sutanat. La kami itanat la yo mensim ki player jong iru. Ai Sean Kingston jong ipe. Sean Kingston. Hey bra. Ketu ko pengin yo ban yo jingkai mentan ke de halor jong kerukom bu dori ki mar ki mata ki jongi. Te menta kita shuai por knet ngin yo syong that nyon pika shuai kani ke Jaka ni. Di sashpang ngin saya ban rung biang sopo. Te menta ni shuan tang man shuya bam ler pangat ban i kani Kamadan hang ni. Ke bang kempat rung nadu ba depsna kam ni pe di bang ha sak. Oh ni ki syong ki spai ki syong ki Perlok gimana star berkiwi-kiwi of solid kini di VIP lounge ke bro villa banyo bani page football nak ni ke Jaka ti bahasa kata kaliang du kindon hi banang ni du kindon hi mana side du kindon hi oi bang ha Jaka ti yes go lajong go kibok ruang Perlok sungi balik kai ban mi nak lajong balik ke klub hi bro kowe ti wan rana mingi ban pai rus ke final ban ra dan syeng na Jaka ba pisdang ban lekai pinwan ban penkut pat dak khusnam ke trofi hakani ke Jaka yes Perlok ki bombay tiket si tiet nak ulut nomor ba yolap belut mar menta ngaprai lalut di rai kata lalut kita fiswan te lagi bombay tiet nak nomor ba kani ke Jaka ke dinta jong pi pia bencong jit lupa ke Jaka sikunu ke benta te khna pi pinyo bencong sak pinyo syong namta jong kala jong ke binging so sarong berok khot iba ikong Entah, nar pi kita kumde bentar jungi kumde Jaka kan syong mangi. Kita tadi ki syong ki minister ki karmi berki kiwe. Kebentar jungi kedai Hamadan begini le. Ndai bin syong pikai. Gidi ya le, ndai kiri pikai. Ini sini washroom meal. Penkena khutnya dah stadium. Oh, kebiang ni oh kejebok tu. Kebiang ni. Biang ni, kesubiang ngomongnya bakal khutnya bakal jebok. Kum. Alah full namut tabiang. Ladadan hi kum dak kebiang bet. Oh, ni tu lalu lu belat. Oh, kai penmia kai tu le mensengiru. Dan beriu lah siapa ini pelip. Tikas strong lom ni syong ni mah. Memang try ngamtip kat nu tep ka. Oh, ni di tang VIP tu nak tagi VIP sekiwe. Oh, bias. Ini reserve gini. Ada syong ni. Hab syong lupa ni yo kumnur yo mio one page ya ka match. Te kamu syong lupa ni ban syong tru sak. La de mio one page ni syong lupa ni. Ha? Syong lupa ni. Syong persang lupa.
Tiket lah lalu tu phase 1 tiket. Itu aslian. Ha. Niwan punya tiket sudah. Ha. Tipenya. Tiket belak kan. Kanu, boy. Tanpa. Ni. Ada ke orang ni pingin. Oh, hang ni. Yes, si Chandra Shah. Pick football ni ngipik madan ni waktu tang ni. Tila ijong. Ini lalun. Bukan ni, mana kan ayu. Oh, filaya. Dia ini ambang kena. Mengi sisnong ngidang ut bamdan light hang ni pen mek kai. Dera. Ada film nak pi nan je switch room. Film safe. Oh, tamai kini di kibun ni solar sudah tu sejerong. Kibun solar tu setenum jong kan ni. Ketul sepan kenakan cai. Penkenakan cai itu. Itu hai tu switch ni. Oh, nasi ni fiman. Nasi sport man. Oh, tu lalip. Yes. Kini kita kita fikir nak kamar yang nak ka imlang salang. Seat on now is out of stock, but Kamu ke VIP nggak bela out of stock? Kan lah VIP kau boy. VIP telah lupa. Abu lupa main itu. Kata dia hapo jaka belong training mengi. But this is our guy. If you want to roam around Garo Hills, he's the man. campus. Yeah. Campus. Oh, Bakmara campus. Yeah. He's the man. If you want to visit Wari Chora and if you want to visit Tawa, any Northeast region, you can contact us. With this guy. In Bhutan also. Yes, this guy. So all the lovely places and sightseeing in Garo Hills, he's the guy. He's the go-to guy. Yeah, bro. You went there? Yeah, go no. Come now. Book a seat. You can book a seat from now only. Chalo. Kani ni view bethias tam nang ni. With the Conrad. Ni bet pelat. Kaha be? Conrad face. Oh look. Who is more handsome, me or Conrad? You. Thank you man. Thank you. Huh? Wow. Who's handsome? Huh? Yeah, because he doesn't have a beard, no. Yeah. Only So I you're do. handsome, no? You're manly, right? Yeah. What about me? Oh, him also. Oh, but this is I'm the good. elder brother of Sir Conrad. Oh, like that. You should introduce me more to him, yeah, more frequent. Take me to his place, have dinner. Kemudian ladari berfikir apa new ya ka jaka shong ka best tam hang ni po stadium ka di ni. Or ka di VVIP ka pipi ni ilot borokhay. Well, wait man, I'm showing people the best place to watch football from. The best place in Shillong at least, not the world. Kani di jaka batias tam man pay football nang ni sa. Ini. See. Oh, you ilot ni di borokhay. Di kani di syuki kabala bu kerpang na benta jong ki he ki han. Kani di jaka batias tam ha kani ke stadium se hang ni po Shillong hi borokhay. Marwa pin lakwa ban page football nang ni pin ilud borok dinggol sudu dinggol page filam ni you slap sa te ro ni pa jaw slap sa te stay la jaw slap serius nang mensong sudu sumpling sha lem kra ter te ke yeng yu tep ke te wima ba wima ba deh nam yeng suit sha ba ora sha se Kebuah ni kan dong kejing ya bam kejing di kejing ya ha nyopion kan nyopion bastai ha oi la shong oi ndi pion mupli dewe ni ki gas bet ba de ka prime kejongi ke dan si sport room ter pikwa maniwan prime swan be sport room jik stadium takan pelas kan ni sabangan len menta kila ai hangte ban pen bha yu plang maruni du plang natural te ki ha banai gumtu khnang baun bha un miat tama la i sho bha kata kerkom pen krep krum ni kan ni jaka hang ni skateboard biasa isian ni lajong kalau di bapi kwa baniwan shoni menta ka prime na jong kitu ki bakwa banwan na bata ki kam ki jam jong phi ban tip ti sawan business po prime kin sabatai phi shapang jagata kam go jong phi kin sab yarap phi klam phiru phila ban sedang ya kam jong la jong mo kani ke jaka hani kadai ke bala ban ai jong yarap phi hab baro ki jat kam la jong ki ba phi dan de phi dan kam tang mandon ni ka idea ke jong mut kumnu phi kwa ban le ka kam ayu phi kwa ban sedang la phiwan hani kin yarap phi compare ka jika la kalong hakabam ne la kasu ne la ka kanu ke bentaru tenre la phiwan ban ya kendu ya kini ki kenhun hang ni hapo prime ki saya rapi phi tengok skwa ban peni phi hang ni ya ni ke jaka hang ni bat keju ke poru ketu ke bangi yo ban yo jing hikai menne kedai halor jong kerukom le ya ki kerukom bu dor ba kom ta ter bat hakiwi kiwi pat le si kini ki sngi ke bandangwan ngendang yo kin
kindang ai training pat haki pat ki benta ba phinio ai kini jai training pihak ban wan mi shani te kadai ka baki ki hikai be ki benai ta hadu ba phi pinda smuthu ba hadu pinda shai ki don kita ki briu ki ban guide di phi ki ban yarap di phi ban mentor di phi na kapor maka tabro khoi kan urlong ka la ban penurlong di phi tangling ba jong ka prime hang demo kani ka prime kadai ka program jong ka jela Meghalaya ka ban yarap nam ta ki khun samla ber ki bobon ba ki bakwa ban seng ka kam la jong mau perlok thì lebih kuat saya wan sini ini ke Jakarta di belum open bed na benta jong bro khai light nyok ni stadium hang ni mau perlok oh yes chalo man let's go hey you want relax It's on the record? yes it's recording Hi. Brother. Hey guys. I'm from Garo Hills, William Nagar. Anyone love to travel and roam, guma na chati ho to just contact us. This is Bakmar campus, and this is my brother. He's so good, so awesome. Rahana hi jatta. समझ रहे हो? chalo kan room yang support ngin ya pendap nak ki kam ki jam ki jongi chal